pernah ajak dua parek tangkil. Mapan ada peparuman aku lawan jani, to inget cai. Ci ngunturin filsafat, ci ramai. Nah, jadi kéné, Beli. Pang sing jalan kasep, jalan dah kalian doang. Ayo, maju, Jawa. Daging mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Sané mangkin makadurus palungguh cokor I Déwa. Titiang makatapeng wijang palungguh cokor I Déwa sareng arin titiang yana. Sampun prasida nyantos pamedalan palungguh. Sané mangkin durus palungguh cokor I Déwa. Yukti, yukti madaging kadi atur olih titiang. Titiang yana sampun sayang nyangga pamedalan palungguh cokor I Déwa. Né mangkin makadurus, durus, durus palungguh cokor I Déwa medal. Tulung. Agung, yaktin titiang ngantenang pamedalan palungguh cokor I Déwa sareng Ratu Déwa Agung Istri. Yéning inargamayang titiang, sapamedalan palungguh cokor I Déwa makakalih, luya kadi Betara Wisnu. Kadang pati antuk Déwi Laksmi. Warura kapinawa upapira jagaté riki Ratu. Raja cewek. Lugra, lugra titiang, Ratu Déwa. Istrinya. Titiang taler ngantenang pamedalan palungguh cokor I Déwa. Luya kadi Sang Hyang Surya, Wang Déwi Sasi. Mateja dumilah nyuryaning para panjak sami, Ratu Déwa. Paman, suksma nyén ban gelah, Paman. Prés sampun sida nginutin pawara-wara belin gelah, semeng lamun jani sida parek tangkil, kéwala da masanget Paman ngajum ukudan gelah. Kéto masih belin gelah, Paman. Nah sing ja pangajum ngaénang jagaté landu, tuah subaktin Paman ajak dadua. Pidaging nawek titiang Ratu Biagung, duaning I Paman Agung, kéto masih Paman Anom, sampun parek.